France yarulutsa statement ena akuti Iran aipatse malire limit ya mazima ballistic missiles zake nanga zimabomba zakukhoza zicha atawapatse malire limit asamangokhoza amene akufunira yayi. Remember kwanena kuti Iran singakhale ndi nuclear, okay, no, komano iyoyo ndithu yayi nkhani okhoza ndi zima ballistic missiles ndi imapanga chimodzi, mungoganiza chimodzi kumalemera 500 kgs 500 kgs chibomba chimodzi chachikulu. Ndiye anyway pali nyamata wina ndithu waku Israel, waku Malawi ali ku Israel akugwira ndithu ntchito kumeneko ndithu ndiye wapanganso video ndithu kungoonetsa malo amodzi okha amene chibomba chimene chinapanga hit. Mitengo he says more than 100 mitengo imene ili around yonse basi yapita, right, like yo guys, andithu yayi anyamata wathu anyamata kumalawi kumene muliko basi ambuye ndithu akusungeni akutetezeni kwambiri. That's it. I think tiphunzirena kuti akulu bomba limodzi lokha ngati likupanga zimene zizi nanga mabomba otile ndi zimene zazimagwera manyumba a anthu kuti la vivi magwera zingapo ndakamazitumiza marume zetu zingapo samatumiza chimodzi yayi nde wati mo anakhala kuti America sinabwere kuzathandiza kumawaka kunakavutatu. Yo, by the way, China ndithu yapanga deal ya zida za nkhondo ndi Iran, awapatsa nawo agula nawo ndege zija za mafighter jet aja. And panopa ku USA panali press briefing ina yake koma ndikukhulupirira kuti channel chimene ilicho kuti ndiyike definitely video yayichotsa komano mtolankhani anafunsa kuti muganizapo bwanji zokhuzana ndi business imene ikuchitika pakati pa dziko la Iran komanso Israel komanso China, business ya zida akuagulisa zida akuagulisa ndege mafighter Iran sikuti ili ndi tendege tichati tamwamba ticha tilipo koma osati kuti pakana ngati kuti pakana kuti angamenyere nkhondo yayi koma tilipo ndithu makwera fyufyu otali mazungu azungulira pamene Israel ndi anatenga kwa America pompano pa mayankhula kwanena kuti Israel timayipatsa jinina yake version ina yake yocheperako kupangira kuti ndege chikagwidwa ndi adani amakopera zimene zili momwemozo kupangaso yawo ndesafuna kuti akopera exactly ndi mmene ilili ndi that's the story. Panopa ndiye press briefing imeneyo America anakuona kuti zikuwadandaulitsa kwambiri kuti pakuchitika madero amenewa. China ndi friend wa Iran and pankhani okhuza ndi zida ndithu yayi pankhani okhuza ndi mabusiness China 90% ya mafuta China imene magula ku Iran mochipa iye ndikumatani kumagulitsa kwina since maiko ena tisangagule ku Iran direct chifukwa maiko amaopsezedwa komanso Iran iyo ili under sanctions. Akuluakulu ndi nkhani ndi imeneyo komano timafuna tionetsane pano kuti akuluakulu that's it. Video yo ndi imene ndithu muionere. Guys, thank you so much guys. Malawi and the cameras.
magaya ambiri mumangomva ula ballistic missile fandu uonetseni zimene mapanga osamangomva ineyo tsumene lolo ndinalipo ndipo ballistic missile osazaipwekesa ijayo osazaipwekesa iyayo osazaipweketsa ndikuonetseni zimene mapanga. Muona mitengo iyi that's 12 mitengo more than 100 chakuti inapsha kupyerera utha ndi kuchoka missile imodzi as you can see. Missile inakuntha pamenepa apa ndi dzenje limene lili osati masewera dzenje ineyo ndi malowa kuti chubwi ndikulowa ndikupita pasi 15 meters wide. Missile imene imodzi mwayi ndinali ku field 6 ndimachola mapeyala idalira alamu ndidatsika pa mikazoni kukabisala koma mmene inamenya pansi apapa kose kuno kuna njenjemera osati masewera inamenya pamene papa apa pakupyerera dotipa kumenya osasiya stress osasiyapo chidutswa ulo cha bomba kunyenyekeratu iyo inasungunuka sadapeze pokena kali kose apapa inamenya pamene kuti di missile imodzi ballistic missile ya Iran. Mirengo imene idasosoka yonse more than 100 chakuti that's ballistic missile ndosamangoti mwe zolowera makombola umalawiko kulima missile kuno. Situopai pobwera kunoko kudzadya shekero ija podzadya tidasaina adatuza kuti mukudziwa umene mukupita ndanoti santifwe danena kuti tikudziwa umene tikupita de situopai komanso sitikubwera ayi kamadziwa kudya mamiliyoni a missile a ujeni aku Israeli mamiliyoni ali paminga